Le tai au afua, le tai au ua maua. Le maleifuanga le le Samoa si o watunu pele le le ia sofo wa tatou maua. Awa watuana iatua basa ma tuava fita o le pongi sa tatou tau fafama ma lolo. Ai o le wa tatou wala fai mai le le na saunia ilo tatou watua. Le nei wa tatou toi feiloa i lungo pe au mangalungalu le ea. Walu aso le faitaunga o aso. Ai o loo tu mau pea le alofa o le tātou watua. I lo tau soifua ma so mātou wola. Ma lo afua ai lau ua maua le aso. Awa wa tātou patipatia lo nanga le lei. Ina ua ia faa ngoto le vaa o mala. Ai o le vaa manu lea ua tātou faa. Ai lea manu ua ulu. I le manuia matalasi wa saunia ilo tātou watua. Le aso to na ilo na tolu o mati se fulu male malu lua fe lua tolu. Ta lofa lava. Fa feloa ai atu isusunga i au na tatofia le atua iso se fata tapua ai mana yo lato faletua. Mese le susunga le fa fia ngai ngal MAOTA Samoa VIIGA le atua. Lau susunga Reven e sau asora viena le ana ma le faletua ya upulasi. Sunga le toia ina le taitai o le ekalesia me totisi Samoa so o faatasi Reven sione tau leota. Basta visita fe lava i amosa ma le faletua ia vai tamasoali i. Basta soninga solofa ma le faletua ia faavae. Sunga le toia ina o le ekalesia la mosa to e fuata ina. Reven tele tausanga ma le faletua ia matau aina. Sunga le faafia ngai nga malolo manu malo le Uniting Church. Reven fa au momo poleka ma le faletua ia natia vai oa poleka. Sunga le toia ina pasta matai amika matai ma le faletua ia Victoria. Pasta tauloli ma le faletua ia Alieta. Pasta ainu umuri anga avi isawa ina ia ma le faletua ia Saipeti. Pasta sanga le tule epa ma le faletua ia Fai Upu. Pasta faatili matulino Samoa ma le faletua. Pasta ia Feta Sekali ma le faletua ia Susana. Reven awatama to faeono ma le faletua ia Katenari. Pa iyo hainga matama. Le usonga pule mtu mua itu au malata wa ainga ilitai. Ma le va au fonoti. Ma se le tapua inga si o tatou moto maisa ia sua ma le vaifanua. Fofo ma aitu langi sa ole masale au mua ma le launi unsai lua. Le afio fa atu to o fale ula la au namtasi. Ma upu ya te ole motsa. Talo fa lava. Fa felua i fo il male fo mai o le au mamalo sa tatou malo. Fa pelepele i Samoa la na fionga tui. Tui a ana tui male ali ifano vale to aso alau vile lua male masiofo. Pea fo ile fionga le taitai sili. Taitai il vaenga fa upfaya puipuia ia tau tangata Samoa. Lau sunga tule epa awe lua fatialo fana yoti ai ono. Dokta sa ilele maliele ngaoi. Me se fo il faletua. Male mawalunga ole. HRPP. Profesa AFUALO. LUAGALAU faletau lua manubu salele ma le faletua. Ai mai se o tupu mai e ole. Tautua Samoa. Tamama tina matua le au sina se tata watunuu. Ma lo le soifua manuia le nei tae au matango fie. Tula e pawhai ai ma le faletua ia maungamu. Good morning. Matamua faali ama le tausia ia Sinta. Alofi pole patu uma le faletua ia Vienna Miti Edwards. Ailini tiparo peti telesia. Sekolatika. Talo fa telesia ma lo le soifua manuia. Au le matapula seu ma lo fereti funga. So vale fa alava au. Paula Banks, Julia Moli. Selina Aling Nahi. Vui Nicola Wofo ma le faletua ia Moli. Good morning Moli. Felice tautolo ma le faletua. Mai sele. No foalo, pia foi la fionga ia lau fili arona fai ngafa ma le faletua ma le no foalo. Le malu ma le faletua ia fafangu le ala misa good morning. Ngafa pula salua tele moas ma le tausi a Susana. Tamama tua ia va asili ifiti fulisia inu tele ili fa so tau. Ma le faletua ia matau. Fatia lofa povi ma le faletua ia seiuli fale ula fatia lofa. Lilo fotua manu pia fo ile. Faletua ia Baby Fretten, to alima pope, ma le fionga ia fai ainoa pope. Papa wali i Paulo Ioane, ma le tausia a kenese, na nai fau muina le ana tupu fia, ma le faletua ia moananu, sai pele kome, ma le faletua ia ano fale,
pali tele wanguti apuna olo tango male ai ngali I tupai pe fo ile tamamatua ia tapua I le fau male tausi ia pepa good morning pepa fale tango ai forani swan male tausi ia feo taito fana ia upo le vavaua I male fale tua ia fa amalu pupu I fatu lia tau ili male fale tua ia Filipina tu au pepe Josefa Setema male fale tua ia Koleti talainga ia moe malo tani lutito male tausi ia luatimu sione haitang male fale tua ia Eloisa Samoa tau tia tafu asua male fale tua ia Roini mata utia sa ngana apelu seaso male fale tua ia Celestina talo festivi u party mai se foi mati malanga o ma tupa ia valilingi mau mona anu male tausi ia Marina fionga ia tanga lo ta sesa matai ia male fale tua ia male fale tua good morning pe fo ile fitalenga ia falana ipupu pani pasa ale fa apoi ia e mai se fo il fale tua tau finga foi maono male fale tua ia Diane vai tovi Filemoni male fale tua ia matina le maftanga ia tio sa fa atonu ni umata talina patio le stawa heni atanga baia mau salafa to a mataio ono sai tu fa natu ia matina ula vale la vale ia eti maulalo fa pea fo ia Elisabetta Maslin good morning Elisabetta Solomona sunga ia peni mayane tamotunu veni kuva malfaletua ia Anita Silva lewi malfaletua ia Peta Salue tamama tua ia se Julia li ilangolango fina moni good morning Mose Maria Ulai fono imoana langa ia Perisauma Trisle musu mauru lele ota good morning Maria Akiao good morning Manueli ia sofa tauva rivo pitone tauva Esekia la ununa ile va tele wepi male tausi ia sita ta titimo kisiota pe fo ile fionga ia tuifa sina perkin tauva hero Olo manu usini male fale tua Livingstone awelua piwiva tuala Maria Playclock silulu Elia pe fo ifa ngafa misikei eneliko ma fale tua ya anavausa lo fiposi ya moape lua male tausi ya Rosita na mula ulu ti malu esera lifau male fale tua to suru ngau ngatao mati male fale tua ya faumu elive misala au male fale tua ya Stuila tawa amitua na ifisili malisi pe fo ilusi pa utalo se walunga mamali umai tupa ifa salafa malifitausi male aingali ese tata mala matafeo Ramota Hilton fionga ya lolo matawama malfaltua ya ngafo se fulu pauli ye po fermia na wa fai ilua vai neya so Samoa manuia fo ifa nga malolonga Samoa talione vitale malfaltua ya Caroline Rostu le tufunga fa muina po we sitangi ilima malfaltua ya Tania sina le vaiana uli tavai di falua afa le musunga uta brown male tausi ya Tina pe fo iftalenga ya urungia vai luanga se upule tapua inga le kalesia katoliko Samoa ruti hion talenga liwa voli tufunga male tausi ya natia good morning pe fo iliunga tali to fali taulangi ropeti Stuart to le fo male tausi ya nominga ono fia na umamana ya male fionga ya sula daisy ya male fatalo fa pitoa lava ile tato suita uva ya sa maule atinga ngai ono soli tamali timani sa mau matausi male aingali malo lava le ono sai malo fo ile fa toa malo soifua manuia le ni taiao pa anga uman maot Samoa vi ingo le atua ni taiao le ota uaswafa a olo mafuta mai ia ile anga fa alo fa feloa ia te oto umanava tai fo fie e vea nei po kalame ma wata fa solo ia mais fo ile matou apio folinga ye olo mafuta mai lungo apio folinga ia ma lo fa tai tusi mai tai fo ile ono sai mis fo ila tau fo e to anga e tipi tatou wata tu lo fa fonga mai Samoa ma tu ilunga tatou por kalame ia a mes fo ila to we tan nei por kalame ia fa manuia le atua to wita fa vale ia mesela ia bao esea lotem ia ma F Stefano fesila fa ia masalo aiele ile lengi lua moi le nei po le lua ita fua o le va osea lotem
I ropo le ane me ki kai fua i le haru e furu wha mamalo whare kua. Whai mkapenga le lei lau whale man. Ma furu wha le lei o ngifo. On mea la le i o le atu o le pā whaka. Le mai mawuan po kalame ma o te Samoa ke saua i whaadi mai o fōringa. Le fia. Ia me se fo ila o e lea F se te whano fesila whai so se alala whanga. Ia, ai o nguku ngai. Ko e whaarongolongo ko li ki o kala pepelo la e li ki o pepelo. Ngā o mea pepelo ama whaamawarunga ngai. Ia, ua ko ki o mai fua i ko pua ai vau. Ia, ma le maka ngā le mako live ia o ko. E rei ku mama inga na vai a o ko e whaai. Loa ku ai kai mi fia iai. Ia, mātou apio fōlinga whaatai tele mafuta mai tātou apio fōlinga. Ia, Arieta Safiu, good morning. Whaapea fo ia se whānaia Brown. Whamanuia le atua ia o lua ainu umato le afoa. Whaatai tele lava. Whaapea fo i Sina Lei Burton. Manuia tele po kalame nei aso whamanuia le atua. Whaatai tele lava. Whaolatanga lawaki so i fua manuia i le alofa le atua. Manuia le whaatama soali inga le nei aso Blue Heart. Lango le HRPP whaatai. Ia o le fionga ia tui whaasina broken tau wao hido. Good morning. Vi inga o le atua. Lua sunga masiofo ininga noa ainu ufa apea le te pao whaasina. To le afoa manuia po kalame whaatai. I lawa fionga tui whaasina. Manuia fo inei aso. Timu au wa atito tae au manuia i le fionga le tausala. Fionga to le afoa whaapea Mike to le afoa. Ta lofa fo i le fionga Profesa AFUALO. Whamanuia le atua le nei tae au fo whaatai timu. To a mātai o good morning ainu uma to le afoa. Manuia po kalame whaatai. Jacinta TB Tau. Morning ainu u manuia le nei tae au alo whaatu whaatai Jacinta. Manuia fo ilo waso. Ta leni pa ese so i fua manuia. Ila wa fionga le tausala le MAOTA whaatai tele. Vai o le alofa a leifi mafuta mai pango. Good morning tae au manuia le po kalame ilo wa fionga tui whaasina. To le afoa le fionga ia inu manuia tele. Le au lango le HRPP ma tātou tai sili ma whai pule ma le HRPP manuia tele o tau le alofa le atua. Blue Heart lango ina le HRPP whaatai. Ata tala mai vau pati o le stawa ma futa mai PROF. Fifi po o ami ar kengele o whai PROF. Ia manuia lava ata. Pea fo i veni se Arieta ta mapua whaaita whaatai tele lava. Whasalafa feipon. Malo so i fua man, God bless. Ia, malo fo i so i fua manuia whasalafa. Mo ke sita loto mauta ia manuia lau fionga to le fua. Pea tau sala mauta e mese le insinia ia Mike. Mese fo i le fionga, il Profesa manuia po kalame, God bless. Lango ina le HRPP ala i Blue Heart. Fruen mal, malo so i fua i tau a fionga. Manuia po kalame alofa tele atu. Alofa anga vatu i Samoa whaatai tele lava. Ngā Blue Heart lango le HRPP whaatai lango malosi tātou HRPP. Malo sui vai malo Blue Heart lango le HRPP whaatai tele. Veni se Arieta tā māpua so i fua manuia maoto vi ingo le atua. Blue Heart lango le HRPP. Tina matua ia se umalofa reti funga good morning Mount Samoa vi ingo le atua. Ta alofa e whatalofa atu tua whaman malo Yesu Keriso. Nei tai au fau mai le tua ia vi ia le atua. Ala whai mai whanguna le lei lo na alofa malonanga le lei nei tai au vi ia le atua. A ia whamanuia tele le tātou po kalame nei tai au. God bless alofa atu. O le tapua inga e mai se fo i Blue Heart. Lango le HRPP. Leona AS ta lofa lava. Ta lofa malo lava soifua whaatai tele lava. A fiti saifi loi se iuli tai au manuia i lau fionga tole afoa. Pea tau sala ia enu e mai se Mike. Blue Heart manuia po kalame nei tai au. God bless. Blue Heart, lango le HRPP whaatai. Pe live se iuli morning. Good morning, pe live. Talin ki, Blue Heart, lango le HRPP. Tifa Fatialofa, Lima Matua,
Blue Heart whailoa le te leo le anga le leo le atua mo tifa ma le ainga lii Medusa Glory White Blue Heart te tele lango le HRPP Nicolau Asui whaatalo fatu nei taiao whamanuia le atua le pokalame whaftai Ruta lua manu good morning so ifua manuia taiao fia le ali whaftai le alofa ma le anga le leo le atua le nei taiao whaftai le atua le nei taiao whapopo le tau soifua ma so mātou wola manuia le pokalame ia vi ia le ali ia lofa atu Blue Heart forever God bless whaftai tele JR Sauni ma pesone Yosefo Blue Heart ia mai se tapo inga Blue Heart lango le HRPP Lulu Savainaya Blue Heart lango le HRPP whaftai tele lavan ma futa mai lunga o tatou apio folinga ia whaftai whiloa whaaloa no mai nei tai au to le foa ia o le anganga fia fo ia fia whawhiloa i fo i lawa fionga le tapau whaasina fionga le tuia ana ave au malanga tama whaasausawa le tumalo le fo ina tu inatu ia o le tonu mai pea whaululunga o le ainga malos mea ne fo i le fitalainga i le la ulu o le taulau niu ia ai o le prestene o le kalesia katoliko sa moe rutia ma lo le soifua maua le nei tai au matangofie to le foa ma lo fo le soifua ma le lange ma inu ia o te manatu le ua whaafonga le mamaru o le atunu ia ua tatou vavai atu foi Subotino i nei tai au matangofie le lofa ma le fou o le atua ia fo i le viinga le atua pena e saunoa le luatemi a tatou pokalame ai inu patalofa atu ai le suafa manamalo Iesu Keriso ia Iesu ana mavai o me ese toatasi po se tolua e tautau ai lauigoa faapena ano auai e peitai ane faalogologo foi tovasenga ua foi nei tagata ua alafa'i mai foi le ita ia mo lenei ai nuu tatonu ia aloga na leleise moe na po le faatataliga o le tatou polokalame ia i le afaina ia talu ai ona o lea lava e gasosolo tatou i le vaaloa ia o tatou i le matou vasenga ia po ma lisi alafau ia lio lisi alafau i le faafogaaga le agaga paia e tatou te eva le lau fau malu le agaga o lenei mea pokalame si tatou fiafia ai nuu pe tatou titaliē ia ona i mea foʻi e faapena ana o le tagata anu pe poliga mai e sau pe kau faalili mai ane lo walu saʻo e le vaaloa e lelei aloko faalili mai ato le afua e maua loa avagoa alau tau faalili mai tamaitaʻi a le maota e alu saʻo a le vaaloa na lisi tagata pe ia leai ke lisi kagakaga fo le moomi ma lisi tikaviga le angry face e ane loa e sesele vasenga lea ui mai nei lunga mata vasenga e guarantee e maolo ava no lua esa oi lola stop your angry my son le was sui nei my food ia fatalo fat fon mata vasenga le anga fa pai po kalame le tameta ia Paula Banks fatalo fatu no fionga tapa fasina lo fionga to le foa fa peta sala ia inu mamak to le foa ia mapanga masani o tatou pokalame o le maoto Samoa viiga o le atua lenei taeafou ia faapena foi na faamanuia atu foʻi i sauniga mo se mafaufauga faleagaga mo tatou uma lenei taeao ia lo alofaivai lau afioga toleafua aftai lava mo faamaniaga Paula faapea foʻi solomona talofa le maoto Samoa viiga o le atua i lona alofa i lenei taeaofou tao lenei lau afioga toleafua sunga ya inu fionga ya AFUALO Professor Wood ya pe foi le fionga ya tatanoa sunga ya Mike pa nga uma ya Paula Banks fa mai fatalo foi da tu le fionga le professor Dr. AFUALO si fa pe foi ya pa nga uma tatu senga fi ya professor Julia Moni fatalo fa foi le fionga te sili Dr. tu le epa SALELE Maria le ngoi fa pe foi fa tu maru le HRPP finale ainu te lea te me fatalo fa mata senga ia Professor AFUALO Dr. to the epa fatalo fa la senga o sunga te fono
Ale sa no ale fianga le. Ya finale le fianga te siri. Ini ya menga kai fongo nga kala ve ku kai fongo nga kai ekalesia. Ya de te whanau atu ya Julia Mori, o Paula Banks, o Mona, o ATUA, o Professor, Dr. Tule Epa, Professor AFUALO, ya la te whanau lai tu ya tai fono, ki ngai loe de kai fono ko le moka ba. O kai fono e ave vai nga fuinga de pico dan, ya da tu tonu o so. I mo mau nga kai fono le suile le tu malo. E pe ma wanunga kai fongo ka ko ekalesia. Ka ko pure anga kai fongo. Ai anga fakado fa mer kai fongo ka ko pure anga. Pure anga ka dia kai fongo na le ka. Ya Julia Mori fatado foi de forma. Ya fa pe foi fatado foi ya Dr. Tule Epa. Salele Maria de Ngoi, a mesi foi mamalo le HPP no Samoa fatado foi tato proclame masani mon paanga. Pele sasa leota soifua manuia fionga tole foa a pe foi sunga ai u malo lava soifua miti Edward. Good morning tole foa ai u Mike a pe foi AFUALO everyone manuia tato proclame. Lilo foto manu fa filat fo il tato paanga le leia fo malo lava soifua fatalo fatu tete silia papastui. Malvang fa fai al HRPP fa pe foi lango malo si uma al HRPP fa tele lava lo fionga lilo pe foi il faltua ya baby Fred. Julia Moni fatal foi il faltua ya baby Fred no le fatal fat mai foi Julia Moni panga malava lo ia tato proclame ndei taiao. Papena foi le fionga ya lido foto manu ta leni pa ese fatalo fatu da fionga to le fo malo soifua malo foi manuia lava tatu proclame nei yaso pa pe foi siene seloti ese pa tasi mai mana blue heart nan talo tono tatu matu senga ni taiao e pa pe foi na fatalo foi ya baby fetin soifua manuia to le fo in u fa pe Mike ya pa pe foi tatu proclame masan ya o pano tua anu o le feng for tau po ya miti te amu ya miti e anu ai se vai ngol lo lang na malanga ipali le hanu nei part yo e la te fai atu e la ko doku ngai le pura e la ngai doku le me finga le te sira fia fo i tole fo miti e faira na falta malo ipali ia o to tele tangata o sili na o ipali ngai lo le o Samoa ia le ala o to malanga ai miti e to ia foi e to fai se civila fai se civila o tele te mau ai nga foi o miti e mau mai i le vila la ia ia na to fa popo vila kenge ia manuia malanga miti ia manuia la malanga te pa wale o so e mai mo me fa mangongi Pauanga o so kaunga mai pali mit. Ya na fa no mai ya finale tau power tatu proclame mat fasenga na in fa ta fo ili pa fonga anga mai te mana fo la fo no la to fa ma futa mai fa aftai Carol Lauvao Paulo ya fo sieni se loti ese le